Bak peuhu apui dalam stadion, meuteu'oh lôn keu reman, hai mafia droe lôn. Supporter militan, hai dum haram jadah, ka aneuk-aneuk pok-pok keudum. Nyan singoh kot 11 kilo sapo dek ka nonton bola. Sira ka nonton bola, ka teung kongkoi nan. Koma nang beuhe lam seupôt. Na bloe tiket 20 ribèe ka teuet stadion, ka meungamok. Meuteu'oh lôn keu supporter garis keras, koma na duek. Sakét ulèe ni deh beukadai kupi keunan ni apa mohom-mohom droe haram jadah. Biar na taeungeut paléh keuh. Habéh na rugoe peumeurintah dum. Ka teuet puna keu teuma. Puna ka tasut péng siribèe bak peugah stadion. Nyan Liga he nyan, Liga 2 nyan, nyang teungoh bèk lé na Banda Aceh, pinah keu Mane keudeh. Bak Liga Centang Biru deh keupeuduek. Lampu keu Mane na teumaté. Malèe deungon ngon koran. Ikeu lé gob koran, malèe deungon koran. Bak peuhu apui dalam stadion, meuteu'oh lôn keu reman, hai mafia droe lôn. Supporter militan, hai dum haram jadah, ka aneuk-aneuk pok-pok keudum. Nyan singoh kot 11 kilo sapo dek ka nonton bola. Sira ka nonton bola, ka teung kongkoi nan. Koma nang beuhe lam seupôt. Di peudeuh muka sigoe, deuh jeumoh keuh, deuh kupée keunoe, ka teuet stadion. Oh, mak lampam mak, tok peureulèe Aceh wakah deungon. Ka hayeue that. Nyan untuk peue kheun panitia-panitia peuduek bola nyan teungoh bilé peuduek inan. Nyan neudeungoe lôn. Keudeh u Krueng Mane neupinah, neupeuduek u Krueng Mane. Neulakèe poster son bak lôn, jeuet lôn glem poster lôn inan ma aman. Ilôn hana payah lôn jak droe lôn sport. Oh, puna neu poster lôn mantong na inan tu ka aman. Nyan droe jeuet neusiklek ki neuwai-wai daki jeuet neungieng bola. Ah, ma aman ju. Patéh bèk. Nyoe. Mendukung Persiraja. Ini banyak, saya yakin ini banyak penonton yang dari berbagai daerah datang. Walaupun dengan kondisi yang lain, ya, tapi mereka tetap datang ke Banda Aceh khusus untuk mendukung, menyemangati Persiraja. Apalagi hari ini pemain Persiraja itu adalah pemain lokal kebanyakan. Mereka itu sangat mencintai pemain lokal. Ya. Saya datang untuk menyemangati pemain lokal yang ada di Persiraja. Tapi ujung-ujungnya apa yang saya dapatkan? Kecewa kesiapan panitia dan manajemen yang tidak ada kesiapan yang maksimal.